Uyangazi kanti? Kutseba haholo. Oh, okay. Ilethi indoda yakho icela ukukhuluma nawe. Taba e kileng ka yona, Le sentse ke e bona. Statla ke nna mo. mme ke na le motho e ne ke kopa. Hey, Jo. lo kopa. Kwatile. Sabe, o kopang hantle. Wena le Sithepho ka. Sabe man. Homa. O so lebetse, so tshong o lebetse mo re tswang. A bona na kwana no sotle, wena sa se batle ka nako. Tla se batla no. So tseba tšhelete. O tshenyetsa nna nako 10 years. Ke eng e ke sa khotsofatseng ka yona? Wa tseba ke a o rata. Le gato le jwang ke lona le. O bua ka la butle pela butwa ka ke batla o utlwisisa gore legato la hao ke lona le lo kusa motho bohloko. O selfish. Ke batla o tseba motho ke mang, ke batla o mtseba ba ratani ning ho etsa yohle butwa ka wena. O so ufuna ukwazi yonke leyo nto? O etsalang kabelo o etsalang hle. Okay, before mhlambe sikutshele umuntu ukuthi ubani. Umuntu ngizomletha. Angisho njalo. Kodwa Ote. ukhona. Ukhona. But before ngimlethe umuntu enye into yokuthi upregnant lo muntu. Kabelo. Hayi. Wasenya ntho re ba re planne ntho le white wedding wasenya. Ha wa wena wa tshwatla ditena tsa ho wa tshwatla. Ayo. Utlo inkimela. Okay. So angimlethe kumuntu ke ngoba singaluke siqagela. Yabona? Okay, and ufuna ukwazi ukuthi niqale nini ukuthandana naye. Njobe ese pregnant manje, uyabona? Nokuthi why ufuna isithembu. Mhlambe ke manje ngimletha ke uzophendula zonke lezo zinto. Ila araba kaofela dithuze. Okay, it's fine. Ngizocela uhlale ngaleke mina ngizofika ngihlale ngala nomuntu. Okay. Hlele ulalele. Osisi ngimbonile lapha. Akasivumeli isithembu kodwa uthe mhlawumbe membono umuntu mhlawumbe ozovuma. And then usazochaza ukuthi ke isikhathi esingakanani nabantu bethanda. Kodwa ke asambe siye khona ke. Okwa. Dumela re ke no. Ya motho ka ke no. Dumela. Ntase. O lona mo. O tla he ngwaneno. Zbari. O tlisitse mo. Tlo introduce motho. Yana ke o jwetsa. Bona o batla Sithepho. Yes. Sithepho. Osisi lengifika naye. Ngwaneso. Ke razibona yisona. Kona o tsana lo re ke first born ya ka ngwana ka o. O disitswe ke meeting. Udidekile nami uyangidida. Ngoba ngesikhathi ngiphuma lana ngithena ngiyolanda yena ke lo muntu enizongena naye esithembweni. Mase ngifika nengane yakubo. Akacabanga ukuthi uyena lo muntu lo ngoba uthi lona ngamshiyela ibele ingane yakwethu ngiyayazi. Uyena ke lo ubhuta acela ukumfaka esithembweni. Ntase. Wetsang? Yana mmeleng. Ka ithabisa kwana mamela mona o. Abuta ka mamela bona. A o tlo etsa ntho etsang. Ha re botunna. Hore botunna. O mmeleng ke batla ikhala mpa eo. Ke batla ikhala mpa eo. Ke batla ikhala mpa eo. Ke tla ikhala. Ke tla ikhala wena o. Ke tla ikhala. Okwa. Mamela mona wena okwa ke imakatsa. Ke imakatsa okwa. Usisoma ngazi ngimbona kwade kanje. O dule fatshe. Ke dule fatshe.
angazi kwenzekeni umbambe ngesecond kwabo wabhu phansi angibange ngisasondela because ngibonile ukuthi mangeke ngasondela ngiyini mina Busisiwe. Ako tama, mali. Ikaw tama mo.